West Karbi Anglong Phelangpi Pator arong along Thong Nokbe aklam along Karbi Arni Amei pu athepi enponsi Karbi Anglong pijir vijir pen chenglok Karbi Anglong along angtan pen kevang kebek achisun aphan ke tharle edangji pu aputhak pen kachethan chingmu amei semi pedepon. Labangso amei along semi party dhorom lapen song alam chipupe pin pen Karbi Anglong angkang phreksem ahavar along pen suri suri arat atum chetongdun. Labangso amei along semi rat asai klembangphu Litsong Rongphar, Angtong Ingti, Indigenous Forum of Assam ameiphu Mirul Hajorkia, All Assam Sonowal Kachari Student Union pen achunbang Bhurin Sonowal, All Tiwa Student Union Karbi Anglong District Committee dun ameiphu Saratkral Sangha, Somya Barik Yuva Parishad, Sadhu Karbi Anglong Jila Parishad akon chunbang Nibot Jyoti Saikia atum pen chenglok Karbi akhei along Hamphang asong lapen kaprek kaprek asong along klembangphu bangphi atum ta chetongdun. Laso amei along pen sorkar aphan sodak pen kepachini pon atheke Karbi Anglong pijir vijir along aron re pen kedo atum aphan nikep angbong sorkar atum pen jongsi tharle ponpedetlo putangte ahing tangkring me thurset an kachesong asai semi dengponji pusi Angtong Ingti pen rat amei along pen sodak pen Sorkar pen kachingki kachekroi alamthe an sitame sorkar atum elam ardi nang-en ingtungtedetlo, nangpaplengpi ingtungtedetlo, apotsi chesong nang lama chesong nanglo itum. Lasi rat thurpak chesong thu nangji, pacho kedamtang an ko-an ma kachitir, la-an sose chitir nangji ilitum. Lapen ningni nangji. Bang chok abangphu sitame chesong along tun loilo bang ningje bang bang itum. Neli ning aklong mesti ningje lo. Nelitum sita kachesong ke Sonia tovar do. Isi atovar abang lahelo. PGR, VGR along le along. Jongsi sorkar atum non nikep angbong jongsi tharlele pulo tangte, kachesong abangso sorkar. Pini labangso sorkar, labangso sorkar karjulongle ketheklongle chekrong pen apot, non nikep angbong jongsi dak tharlele pulo tangte labangso ajakong pen lethot, la-an sose tuk chesong nang. Choro chokche tuk. Choro chokche. Choro chokche. Labangso sorkar. Pini itum labang an. Inut aphan damjui anta. Itum alam. Ahi kene apot tuk chesong nang kali bang kalang. Lasi kadokave ta ning ingthin imut chetong pak pen labangso kachesong pachun tek nang. Latum phere bomlo. Ajahak atum ke ha along kaprek kaprek longle pherang chiri bomlo atum, chiri bomlo. Lake itum chesong, itum chibit melang, angthun dam bomlang pu angthek apotsi latum kapherelo. Lasi labangso angthun abang ke mit mit nangji. Lasi non nikep angbong don mari itum chesik ding oi. Chesik ding oi. Jongsi labangso sorkar itum aphan amek pen kachecharche, anu kangthong chekrong dak pulo tangte itum chesong vek nangji lahelo. Choi kedi. Choi kedi. Choi kedi. Sorkar pen kachingki, Assam sorkar pen chenglok, Karbi Anglong Autonomous Council pen chenglok, la songni pen ilitum la kachesong atum chetong chom kachingki cheparai det. Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma alangli methang amat laso akolom otdong pen ketok halabangso alamrai pini abang charkan petlo. Pini hala kacheparai tang alam anta kechun angthek abang avedetlo, ladak la Volongkom Aji along la tharli piphoi pephai pen akathon kaprek kethangnat ladak ave. La-anlo, la beha bepar keklem la trading license anta ingthanthe. Lasi lake ningduklo labangso achatai pensi pini nelitum la kachesong arat pen ningjelo, non kachari bom asorkar atum abang ke khei aphan longri aphan kachematha avedetlo lapen anu kangthong lapen amek kachecharche si lake chekrongdetlo. Lasi pini labangso achatai pen amatsi nelitum ahin pen abang ke sorkar aphan deadline isi pilo, non nikep angbong, la Thangthang achiklo la 12 angbong jongsi PGR, VGR alongle lapen akaprek kaprek alongle along la aron re pen kedo atum aphan jongsi tharle thekthe pulo tangte sodak pen akachesong la padoponpo lapen anpar sitame Laso aphi la chesong bom esek sitame sorkar atum pini dak kachesong atum alam RDNA pulo tangte pini labangso achatai pen sitame labangso sorkar aphan kekroikredetji aphan abangke klardak pen ningje nangkok tahai pon parke. Pini sitame labangso achatai along ningjelo. Labangso sorkar non la kilik aphrang aphrang sitame ardi jongsi NA dak thangjanglo pulo tangte, labangso asorkar aphan, labangso sorkar aphan dak Karbi Anglong along kedeng nangji akenang dolang ma pu abangsi pini dak laso achatai pensi ningjedetlo. Lasi sorkar along apor dolang, labangso apor angbong si alanglitum dak rat aphan, khei aphan, me aphan kachematha do pu abangke halaso araji chepaklangno. Apor pipiklo ke, non ta pilo ke, chepaklangno. Chepaklang thekthelo pulo tangte nanglitum methang masi chingpudanglo lake, nanglitum methang arjelo lake, nanglitum methang ahokpet a-ot ke nanglitum methang masi rat along jaiphunlo lake. Nanglitum khei me longri aphan kachematha ke asap ta ave puke nanglitum methang si lake jaiphunlo lake. Nelitum kalilo lake. Lasi sorkar arideng si dolo, Tuliram Ronghang kehai arideng si dolo, alanglitum rat aphan chepaklangno. Pini athepi abang lahelo, non nike angbong jongsi sorkar atum kachesong arat alam ardi jongsi NA pulo tangte, ta kachesong atum abangke lake puthot sodak pen chetong nangkokpo lapen sorkar aphan jongklok jongklok si dak rat aphan itum than pare nangkokpo, laso sorkar abangke kroi nang kenang avelo pu abangke. Lahai. Karbi atum kebi ke-CSO atum aphan longle kejor paikas bonthok kipi sitame ingtonpon nangpo. Lapu anchot kalilangsi Karbi atum kebi ke-CSO atum aphan amen akur kepon abang ingtonponvek nangpo pusi rat asai klembangphu Litsong Rongphar pen sitame klardak pen pachiniponthu. Bondhok paikas pipon iklang ma? Bilang ma bondhok paikas? Lapen jongsi komat jongsi longle kejor, keche kebi aso aphan longle jorlunle lapen jorlongle pu thekdak theklor sita jongsi komat aphan jongsi longle kejor pulo tangte, la longle kejor abang ta hala aphan abang ta rong asar pen, recho pen, pirthe angkang pisi alangliphan akangsai pon abang piduk ponpo abangsi, halaso abangsi cheparai pon iklo. Chekroi sarlo ke di? Chekroi sar iklo ke? Diphu angkangpi along, Diphu angkangpi atum lang nang pulo tangte, Diphu angkangpi hadak bahari bahari building business thepo komatlo pulo tangte, a building abangke pini komatne angtan pen kevang atum. Angtan pen kevang atum. Angtan pen kevang atum a building, a business, hadak la bahari bahari a building thepo sitame alongle ahemphi komatlo parjulo pulote komatne Karbi pis nangman ke hala. Laso business thepo ahemphi komatlo pulo tangte komatne Karbi pis nangmanji. Apotsi ilitum Karbi atum nang jutang do tema. Sitame isi alam abang itum kapaklar pon dai kenangsot abangke Karbi atum la kur kepon abang, la kur kepon ajutang abang labang peve nangpo Karbi atum abang. La kur kepon Karbi atum kur kepon pu laso abang ta itum chingvai pon, sarsi kachingvai abang itum pon iklo. Athe pini itum longle jok nangji pu itum chesong bomlo. Ibi ta chipilo, epran ta chipilo, ta laso longle aphan karjap kapachirpi jongsi penap penap tik, eso ingkir atum komatne amen to, evan pen jongsi Karbi akur pon pon jongsi alongle pek pon pulo tangte itum labangso alongle. Kali, kaprek abidi ke lake non rat atum chingrum bomlo, rat atum thek bomlo, chini bomlo. Lapen rat atum abang na parsik bomlo. Kechok kechokche abangke. Neli komat aphansi itum pahai nangji ma, ma aphansi itum hirjume pi nangji ma, ma si ro nangji pu ningje nangne ke. Ako neli kaningje pen chotsi pini rat atum ta mane aphan ro chot pulo tangte, lapen mane aphan jongsi hirjume pi chot pulo tangte ba pipe chot pulote halake, lake neli lamthe atengsi damthot chot pulo ke. Okay, hai kechokpo apor lo pulote itum ke methang hijan si chibung rong. Party kapathe ba amutpi alam ke non Karbi Anglong along dikdak sai ke kaprek thangnat alam kali. Amutpi ke ethevet, ethevet alam abangke bophu kachithi. Hala kur kepon alamthe abang. Kedamtang ningkan ko-an aphrang pen hap si phorni pen mane ajahak atum kur pon bomlo. Lasi lake pontang akur atum tong nanglitum pen kejong tom ako lake vangthujilang aphan. Kevangjilang aphansi itum nangpung tunglo. Kedamtang abang lake. Kedamtang abangke nelitum abang lake pudun pu ta un-elo lapen pu eson ta avelo the, ove ove pen aklo apot, lasi non abangke non kevangjilang arni abangke halaso ateng abangsi itum abang dengpon thippo labangke, chekroi pon thip rat pensi lake chekroi ponlo, lasi halaso abang nani jongsi kur kepon ajutang lapuson dothukok lang pulo tangte the pini bang jok akhei so ta ave pulote itum pi apotlo Karbi atum among laso abang dokok ke. Lapen jasemet pet hala vote kethak alam. Pini arni anta komatne party aphan elam kelet kelat pen jongsi ethe ta sorsa se. Longle phelang alam pen longle phelang chat di alam si chesong chot arjap chot pulo tangte, ladak ke vote kethakji pu alam ke nahok ta langleledet nai. Pini kachesong chun, kechunji aphansi pini kapatir pini kachesong chundetlo pulote rat chinilo ma aphansi hirjume pinai ma ke. Kachesong aklam along karjap atum an ke ma aphansi pathenei ma pu chinilo pulo ta dak ke pini kachesong amuluk dopik ma pini mane aphan vote kethak pu hala kaningje ke hala ke ilitum ke lake kelunai alam si pu nangkokpo. Lapen rat aphan ke jasemet pet kapamanghu pusi pu nangkokpo. Athe itum ke sorsa si badu aphanta ro ta rore ilitum. Kesung. Keklem hai hede keklem ingtung kedet abang ke jok ta kali, lake Karbi Anglong along lake BJP asorkar lo, BJP government lo, lapen jakong kethenei ipo. Kachepindak nei ajat ta keklem hai, Karbi Anglong along ajat ta keklem rup unpo abang ke Team Karbi Anglong atum. Labang ke Karbi Anglong arat atum akesung longle phelang jok nangji lapen PGR lapen VGR lapen all Karbi Anglong, East West Karbi Anglong alongle phelang jok nangji pu akeklem hai hede abang ke aphrangsi lake rat atum chinidak nangji, klardak abang ke jongdak hai nangji abang ke lake BJP asorkar atum lapen Team Karbi Anglong atum. Lapen adunthu abang ke pini labangso rat chongmeipi along, labangso chongmeipi pemanji pura, rat chingrum nang, labangso rat pen itum aphan batai batai nang chongthui klempo pupo klemkledet titi. Labangso akechongthui, chongthui sarpo atum labangso rat aphan kai amat aduk kanghoi. Abatai batai kachisong, kithi dun nang, areng ilitum Karbi atum areng hu keso dun nang. Labangso abatai batai lapuson akesung kepho pen labangso chisong dun nang, rat thurpak chisong nangpo along abang ke pini nangkeklangthu abang ke all political party atum ta labangso rat thurpak, rat kachingri nangji Karbi te Karbi pu along abang ke majok adu, madu a-organization ba madu a-political party atum ta labangso rat kachingrumji along aning kehang avedet. Tamane Karbi Anglong alongle phelang hala bang akhei, bang akhei je Bihari lapen Bengali atum arong ri pen kedoji, kedopok adim tharli-et nangji pu along aning nangkehang dun avedet je political party atum.